Paralisá i dependiendo kompletamente di mi. Mi vengansa kontra mi propio kasá. Tur hende ta kere ku mi ta un bon kasá pasobra mi a keda na lado di mi kasá despues di su aksidente di outo di kual a lag'é paralisá permanentemente. Tur hende ta yama mi un angel. Pero loke ningun hende no sa ta ku e anochi di e aksidente mi tabata den e outo tras di mi kasá den skuridat siguiend'e pasobra mi a haña sa ku e tabata tin un baisait. Estando riba un distansha tras di mi kasá, mi a mir'é pèrdè kòntròl pasobra e tabata bezig ku su telefòn purbando na kontestá un mensahe di su baisait. Ora el a aksidentá, mi a baha for di mi outo i a bai serka dje. Mi a mir'é tabata sangrando i e tabata inkonsiente. I en bes di mi yama ambulans mesora, mi a drenta den su outo, mi a kue su telefòn i mi a revisá su telefòn pa mi wak kiko e tabata bezig kuné. Den e chatnan m'a bin mira ku e tabata plania pa bandoná mi i pa bai biba ku su baisait. Mi a warda algun minüt pasa i despues mi a yama ambulans. Awor ku el a rekuperá, e ta dependé kompletamente di mi pa tur kos. E no por move, e no por papia bon. I e no por bandoná mi nunka mas. Mi no ta su angel, mi ta su kastigu.